Ah, generalmente lo hacen con un regitre. I don't know what to say, like, you know? Yes, I know, but the other one is the experiment, and this is the... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Los invitamos a ver el video este que hicimos con la vitrola. Sí, yo también me gusta el video de vitrola. No habla mucho de español, pero le gusta mucho la vitrola. Así que nos vemos. Espero que lo disfruten. Hola, soy Benjamín Furman, nací en el año 1991 y desde los 4 o 5 años empecé a tocar, pegarle al metalófono y después pasé al piano. Bueno, a los 20 años me fui a estudiar a Boston, a Berklee College of Music, conocí a Tali y ahí estudié por 4 años, luego me fui a vivir a Nueva York, donde vivo actualmente, y un par de veces al año intento venir acá a tocar música con la gente que tanto quiero acá. El tema es que si lo abrís tenéis que poner una silla o algo, ese puede ser, pero que lo sostenga, ¿cachai? En el 2014 saqué mi disco debut, que se llama Desde el Jardín, y ahora en el 2017 lancé un EP que se llama Luz de la Mañana, que muestra un poco más el rumbo que estoy tomando ahora con mi música, que es más hacia la canción, hacia la letra, la poesía mezclada con música. Hay tantos muros, hay tantos puentes que me separan de lo que siento. Hay tubo roto, hay secavenas, hay árboles que ya no respiran. Agua de cristal, vengan a drenar mi sol. Hay tanto que sanar, agua de cristal. Rosas con mariposas que al pasar ni mueven ni abren. Hay 20 versos que nacen tarde y mueren antes del amanecer. Agua de cristal. Falta un temporal, caer, dejar de esparmar, amar sin intentar. Caen, caen, como la cortina a una triste función. Muere ahogado el héroe, la ingrata tragedia ya se debe terminar. La primera gota de las aguas de cristal. Mi pecho ajeno, de mi garganta desde su inicio. De cristal, vengan a drenar a mi sal. Hay tanto que sanar, agua de cristal. Caen como caen, caen como la cortina, una tristeza. Agua de cristal. Agua de cristal. My name is Tali. I'm from Israel and I currently live in New York. I started playing when I was 6 in a class, like everyone plays flauta dulce when they're kids. And I really liked it. My teacher told me, why don't you come study privately? So I went to study privately and I enjoyed it so much. I guess I fell in love with this instrument and I played a lot of classical music. I played a lot of jazz music in Berklee College with Benjamín. Now I compose, I sing, but it all comes from that instrument, that first passion that I had. It's all continuing from there. I have 2 CDs that are duo projects. One is called Lullaby, and I have another album, which I did with a pianist named Tal Eventool, and it's called Tali Tali. Pero mira, veamos la parte antes de eso, antes, ¿no? Sí. Ya, veamos esa sección. Ya. Now, I'm working on my solo album, which is going to be recorded next month, and it's going to be produced by Javier Limón. He's a Spanish producer that was my teacher in Berkeley, and we became, I don't know, co-workers, or we just do a lot of musical projects together, and this is a very important stage for me. Ahora estamos aquí en Chile en una gira, tocamos en Uruguay también, estamos presentando nuestro proyecto a dúo que mezcla temas de ella, mezcla mío, una mezcla súper linda porque mezcla influencias que yo tengo, como son las de Sudamérica y las de ella, que son del Oriente Medio. Todo eso se fusiona en una cosa que nos gusta mucho y estamos muy contentos de estar acá. En el futuro quiero seguir tocando música, quiero seguir cantando, interpretando, escribiendo música. Tengo mucha curiosidad de investigar con distintos estilos y quiero seguir haciendo una música que yo sienta que es verdadera y que me guste mucho a mí y que le guste a la gente que está escuchándola y que se genere ahí una magia, una conexión. I want to be free to do my music and choose the other musical projects that I like to do and just be as active as possible and to have composed a lot of material. And of course to play with Stevie Wonder. Yeah. Cuando miro atrás, canto y lloro, quizás. Desde aquí veo mi jardín, colores que siempre estarán, se van, se deben.